Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Seperti biasa kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yang pertama sekali, marilah sama-sama kita rapatkan syukur. Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala izinkan kita untuk dapat bersama-sama lagi berada di rumah Allah dalam majlis ilmu pada hari yang ke-12 kita berpuasa Ramadan. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala terus berkati kita sepanjang bulan yang memang penuh dengan keberkatan. Ramadan adalah bulan barakah, tapi kita minta Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi keberkatan kepada kita ya, dengan keupayaan kita untuk menambah pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya pasti ya, dengan kita melakukan salatul jamaah dan melakukan sunat-sunat rawatib sepanjang Ramadan ini. Dan untuk majlis ilmu pada tengah hari ini, masa yang diberi ialah 12.30 sampai 1.20 waktu zuhur, dijangka masuk nanti 1.19 ya. Kita akan berhenti apabila masuk waktu zuhur. Dan untuk hari ini kita akan teruskan sahaja pembacaan kitab yang selama ini kita baca, iaitu kitab Terjemah Al-Hikam di muka surat 271. Ya, muka surat 271. Kerana sebelum ini kita telah menghabiskan tajuk hikmat adanya gangguan orang kepadamu. Itu tajuk yang dah habis. Dan kebetulan pula hari ini kita akan sambung dengan tajuk baru, arti tawaduk yang sebenarnya. Kerana kadang-kadang kita kata saya ini adalah orang yang cukup tawaduk. Itu kita mengaku tawaduk. Kadang-kadang kita tengok orang tu entah macam mana pula, kita kata ya Allah tawaduknya dia tu. Jadi bila kita katakan kita tawaduk atau kita katakan kepada seseorang dia itu sangat tawaduk, betulkah atau tidak maksud tawaduk yang menjadi sifat yang baik itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak sifat kebaikan yang ada pada dia. Tapi yang ditunjulkan dalam sejarah riwayat peribadi Nabi, dua sifat yang ditunjulkan. Satu, Nabi ini sangat pemalu. Yang kedua, sangat tawaduk. Kalau kita baca berzanji, pasti kita ingat wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadhu'i. Maksudnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat pemalu dan sangat tawadhu'. Apa makna tawadhu'? Berdasarkan huraian daripada pengarang kitab Al-Hikam ini. Untuk tajuk itu ada beberapa kata-kata Syekh Ibn Athaillah. Ya, kita mula dengan perkataan yang pertama di bawah tajuk ini. Dia ada 4 perkataan ya untuk menghuraikan tawaduk ini. Perkataan pertama di bawah tajuk ini, dan ini sudah pun masuk yang ke-250 dalam kitab yang kita baca ini. Kata Ibnu Athaillah, man asbata li nafsihi tawadu'a fahuwal mutakabbiru haqqan. Iz laysa tawadu'u illa an rif'atin. Famata asbata li nafsika rif'atan fa antal mutakabbiru haqqan. Saya ulang ya. Man asbata li nafsihi tawadu'an fa huwal mutakabbiru haqqan. Iz laysa tawadu'u illa an rif'atin
famata asbata li nafsika rif'atan fa antal mutakabbiru haqqan. Jadi kena hati-hati dia. Sebab kalau ikut pengarang kitab ni, siapa-siapa yang kata dia tawaduk, sebenarnya dia takabur lah itu. Itu secara ringkas. Kalau saya kata saya ni tawaduk sungguhlah tuan-tuan, sebenarnya saya takabur. Kalau ada tuan-tuan pula yang kata saya ni alhamdulillah dah jadi orang tawaduk, sebenarnya takabur lah itu. Kita tengok terjemahan dia ya. Sesiapa yang merasa dirinya bertawaduk, dia rasa diri dia tawaduk, maka bererti ia benar-benar sombong. Sombong tu mana takabur lah. Siapa yang berasa dia tawaduk, dia takabur. Kenapa? Siapa yang rasa dia tawaduk tu bermaksud dia takabur? Sebab tidak mungkin ia merasa tawaduk kecuali ia merasa besar atau tinggi. Sebab dia takkan kata saya tawaduk kecuali dia rasa dia ada kelebihan dengan tawaduk itu. Dia takkan kata saya tawaduk. Kalau tawaduk itu bukan menggambarkan sifat kebaikan, sifat yang tinggi, orang takkan kata dia tawaduk. Misalnya, adakah orang yang kata saya ni bodoh? Sebab dia tahu bodoh itu bukan sifat yang baik. Gitu juga ada seorang tu cakap saya ni, dia kata memang bakhil dan kedekut lah. Jarang orang mengaku. Sebab dia rasa, dia tahu bakhil dan kedekut itu bukan sifat yang baik. Sebab itu kata dia ya, sebab tidak mungkin ia merasa tawaduk kecuali kalau ia merasa besar atau tinggi. Bila dia rasa tawaduk tu sifat baik, baru dia kata saya tawaduk. Kerana itu, bila engkau menetapkan bahawa dirimu itu besar atau tinggi, maka benar-benar engkau telah jadi sombong, yakni jadi mutakabbir. Mutakabbir itu bahasa Arab. Bahasa Melayu, orang yang takbur. Kalau kita kata saya tawaduk, maknanya saya adalah orang takbur. Sebab saya takkan kata saya tawaduk kecuali saya rasa saya hebat dalam sifat tawaduk itu. Maka benar-benar engkau telah sombong, yakni mutakabbir. Maka apabila engkau menetapkan dirimu bertawaduk, yakni merendah diri, kamu tetapkan saya ni orang tawaduk, yakni padahal engkau itu seorang besar dan tinggi. Bila kamu kata tawaduk, kamu mengaku hebat itu secara mudah. Maka itu bererti engkau benar-benar telah sombong atau mutakabbir. Sombong dengan mutakabbir itu sama ya. Mutakabbir orang rasa besar diri. Jadi faham kita di sini, bila kita jelas apa yang dimaksudkan oleh Syekh Ibn Athaillah, pengarang kitab Hikam ini, peliharalah diri kita dari merasa diri kita itu orang yang tawaduk. Ya, dari merasa diri kita orang yang tawaduk. Dan pada hakikatnya semua sifat-sifat kebaikan itu biar orang meletakkannya pada diri kita. Orang kata dia tu pemurah betul, biar orang kata. Orang kata dia tu rajin betul, biar orang kata dia rajin. Jangan awak yang kata saya ni rajin, saya ni pandai. Tak, biar kalau orang nak letak tak ada masalah. Sebab tu kalau ada orang yang mengatakan kepada kita, kamu ini seorang yang tawaduk, tak ada jadi masalah. Jangan kita yang merasakan diri kita tawaduk. Kerana sesiapa yang merasa dirinya tawaduk, pada hakikatnya dia orang takabur. Sebab dia takkan kata dia tawaduk kecuali dia rasa dia ada kelebihan dengan sifat itu. Macam yang saya sebut tadi kan. Kalau sifat tu sifat kekurangan, walaupun ada pada kita, jarang orang yang nak mengaku. Jarang orang yang nak mengaku dengan sifat-sifat tak baik. Orang hanya akan mengaku dengan sifat-sifat yang baik sahaja. Dan tawaduk adalah sifat baik. Tengok dia punya huraian ya. Tadi itu adalah terjemahan kepada perkataan itu. Seorang yang merasa bertawaduk, merendah diri itu disebabkan ia merasa besar tinggi. Hanya saja ia merendah, dan perasaan besar tinggi itulah hakikat kesombongan. Jadi maknanya dia kata, dia kadang-kadang dia berpura-pura saja merendah diri, padahal hakikatnya sombong.
Dan itu pula arti takabur yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis Nabi, ya. Tapi dia bahasa Arab tu dia tulis dalam bahasa Melayu, dalam tulisan Rumi ni payah nak baca. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtin nas wa ghamtun nas. Al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Itu baca dia, ya. Maksud dia, sombong itu ialah menolak kebenaran dan menghina orang lain. Menghina orang lain disebabkan merasa diri besar dan tinggi atau mulia. Jadi apa makna sombong? Sombong ni ada dua, ya. Ini menurut hadis Nabi. Satu, siapa yang menolak kebenaran itu sombong lah, tu nama dia. Cuma soalannya, apa ukuran sesuatu itu benar? Ukuran kebenaran ialah merujuk kepada ketentuan yang ada dalam agama Islam. Saya ulang. Ukuran kebenaran bagi kita orang yang beriman ni ialah sesuatu yang dikatakan baik atau benar oleh agama Islam. Itulah dia kebenaran. Ya, contoh. Saya selalu beri contoh yang ini sebab mudah sikit faham. Kita ada dua peluang untuk mendapat harta. Satu, sedikit tapi halal. Satu, banyak tapi haram. Yang mana yang kita nak ambil? Banyaklah nak raya ni kan. Tentu kita fikir banyak aja sebab nak raya. Jadi banyak walau haram itu kata Nabi, itu adalah takabur. Sebab kita menolak kebenaran, sedangkan yang benar ialah yang halal walaupun sedikit. Kerana itulah yang disebut oleh agama. Agama mengatakan yang halal walaupun sedikit itulah dia yang paling baik dan paling benar. Ya, sebab itu qalilun qarrun khairun min kasirin farrun. Sedikit halal, qarrun kekal manfaatnya dari dunia sampai akhirat. Sikit kalau halal kita tak sedekah pun. Kita ada sikit halal, kita guna untuk kita makan, kita guna untuk keluarga kita. Kerana dia sikit, tak ada peluang nak bagi sedekah dekat orang. Itu qalilun qarrun, sedikit yang kekal manfaatnya dari dunia. Dunia kita cukup makan, di akhirat kita dapat pahala. Sebab beri nafkah kepada anak isteri itu wajib dapat pahala. Itu lebih baik min kasirin, lebih baik dari banyak. Kalau tadi Nabi sebut qarrun, maknanya tetap farrun. Farrun ni akhirnya dia lari dari kita. Banyak kita belanja orang kerana kita ada duit haram banyak. Kita belanja satu surau untuk orang buka puasa. Satu apa pun kita tak dapat manfaat dia di akhirat nanti. Sebab dia lari, dia tidak kekal. Jadi dengan yang demikian, saya nyatakan tadi kan, sebab Nabi kata al-kibru man batiral haq. Takabur tu orang yang menolak yang benar. Satu lagi, ghamatan nas. Ghamtun nas ni maknanya dia pandang orang lain rendah. Maka dengan yang demikian, siapa yang menolak kebenaran berasaskan Al-Quran dan Sunnah, maka dia adalah orang takabur. Ya. Kemudian itu satu. Satu lagi pengertian takabur ini ialah menghina orang lain. Apa maksud menghina orang lain ini disebut? Menghina orang lain disebabkan merasa diri besar, tinggi atau mulia. Misalnya kata, saya ni orang yang tawadhu. Maknanya secara tidak langsung saya katakan orang lain kalaupun dia tawadhu juga, dia di bawah pada saya. Sebab itu saya sebut saya orang tawadhu. Maka dengan yang demikian, Syekh Ibn Atha'illah kata, siapa yang merasa dirinya tawadhu, dia takabur. Sebab waktu dia mengatakan dia tawadhu, dia menganggap orang lain di bawah pada dia dari sudut tawadhu tadi. Ini pada bahagian kedua tu, takabur itu ialah orang yang pertama tadi menolak kebenaran, yang kedua menghina orang lain. Cuma menghina orang lain tu ada yang secara langsung, ada yang secara tidak langsung.
Jadi kita rasa kita hebat, secara tak langsung kita hina orang lain semua di bawah ya daripada saya. Baik, itu perkataan yang pertama. Dengan yang demikian, jangan kita merasa kita orang yang sudah bertawaduk. Perkataan yang kedua di bawah tajuk ini, laisal mutawadhi'u allazi iza tawadha'a ra'a annahu fawqa ma sana'a, walakinnal mutawadhi'a iza tawadha'a ra'a annahu duna ma sana'a. Tengok ya. Kata Syekh Ibn Athaillah lagi, bukan orang yang tawadhu' itu seorang yang bila bertawadhu' lalu merasa bahawa ia telah mengalah atau merendahkan dirinya. Tetapi orang tawadhu' ialah orang yang bila dia berbuat sesuatu merasa diri belum layak mendapatkan kedudukan itu. Itu hakikat orang tawadhu'. Ya, saya ulang. Laisal mutawadhi' allazi iza tawadha'a ra'a annahu fawqa ma sana'. Bukan orang tawadhu' seorang yang bila dia bertawadhu' lalu merasa ia telah mengalah atau merendahkan dirinya. Orang tawadhu' bukan merasa dirinya rendah. Orang tawadhu' bukan rasa dirinya rendah. Sebab merasa rendah diri ini bukan sesuatu yang bagus, bukan sesuatu yang baik. Sebaliknya, orang yang beriman hendaklah rasa diri dia mulia, hebat, ya. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam bukan Allah ya, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu ya'lu wa la yu'ala alaih. Islam itu tinggi, tak ada yang lebih darinya. Kalau Islam tinggi, orang yang benar-benar Muslim, maka dia adalah tinggi dan hebat, ya. Bukan orang tawadhu' orang yang merasa bila bertawadhu' lalu merasa ia telah pun merendahkan dirinya. Tapi orang tawadhu' itu ialah yang bila berbuat sesuatu merasa dirinya belum layak mendapatkan kedudukan itu. Bila dia buat sesuatu, ya Allah, syukurnya pada Allah, saya mampu buat yang demikian itu. Dia tak rasa hebat tadi. Sebab itu tawadhu' ini lawannya ialah takabbur. Takabbur ini ialah perkara kejahatan yang paling tinggi sekali. Sebelum sampai kepada takabbur, ada satu sifat yang buruk juga yang banyak berkali-kali dah saya sebut, iaitu ujub. Ujub tu bawah sikit. Takabbur tu tadi dia dah tengok orang lain bawah daripada dia. Ujub ini belum dia pandang orang lain bawah pada dia, tapi dia dah timbul bangga diri. Hebat sungguhlah kita tengah hari ini, orang lain tak boleh hadir kuliah zuhur. Jangan ada perasaan hebat tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya pun tak jangka bahawa kita boleh hadir kuliah. Kita pun tidak jangka bahawa setakat hari ini kita boleh tiap-tiap malam solat tarawih. Alhamdulillah. Itu maknanya kita tak ada ujub. Bila tak ada ujub, tak adalah takabbur. Bila tak ada ujub, takkan ada takabbur. Bila tak ada takabbur, tak ada memandang rendah dan hina kepada orang lain. Ini yang dikatakan, saya ulang balik ya. Bukan tawadhu' seorang yang bila bertawadhu' lalu merasa bahawa ia merendahkan dirinya. Tetapi orang tawadhu' itu ialah bila ia berbuat sesuatu, kita dapat buat. Dapat, alhamdulillah, 12 malam dah tarawih, 12 malam dah kita lakukan ya. Bila berbuat sesuatu merasa diri belum layak mendapatkan kedudukan itu, ya. Alhamdulillah, Allah beri keupayaan kepada kita. Itu ya. Kemudian kita tengok huraian dia kepada perkataan itu. Asy-Syibli berkata, siapa yang merasa diri berharga, maka ia tidak bertawadhu', yakni tidak ada bahagian dalam tawadhu'. Siapa rasa diri berharga, rasa diri dia hebat, maka orang yang rasa diri dia ada harga dan nilai hebat, ujub tadi, maka dia langsung tak ada bahagian daripada sifat tawadhu'. Padahal tawadhu' itu sifat yang hendaknya ada dalam diri kita. Kerana dia macam saya sebut di awal tadi,
adalah dua sifat yang sangat baik yang ditunjulkan dalam pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua sifat baginda ni sangat tawaduk dan sangat pemalu. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, seorang hamba tidak dapat bertawaduk kepada Allah hingga mengetahui kedudukan dirinya, sehingga ia mengetahui kedudukan dirinya. Mengetahui kedudukan diri ni bahasa mudah kita, sehingga dia sedar diri siapa dia. Itu maksud kedudukan diri. Saya ulang Menarik perkataan Abu Sulaiman Ad-Darani ni. Dia kata seorang hamba tidak dapat bertawaduk kepada Allah, dia tak akan dapat merasa rendah diri kepada Allah hingga mengetahui kedudukan dirinya. Apa maksud kedudukan dirinya? Letak dirinya. Di mana kita? Siapa kita? Hakikat dirinya, hakikat diri kita, kita adalah hamba Allah. Kulluna ibadullah. Setiap orang dari kita ni tak ada lain selain daripada kita ini hamba Allah, yang Allah jadikan kita lemah. Nasib baik Allah jadikan kita. Kalau Allah tak jadikan kita, tak ada kita dekat dunia ni. Maksud ni kita ingat tu. Itu yang dikatakan di sini, mengetahui kedudukan dirinya, letak dirinya. Dia tahu siapa dia. Kita adalah hamba Allah. Kita adalah makhluk Allah yang lemah. Asal kejadian kita daripada air yang dipandang jijik, mimma'in mahin. Alhamdulillah, Allah beri kepada kita keupayaan melihat dan mendengar. Allah sebut dalam Quran, Allah itu menjadikan untuk kita keupayaan melihat dan mendengar. Kemudian Allah berikan kepada kita keupayaan berfikir, iaitu akal. Tetapi kata Allah, sedikit sahaja dari hamba-Ku yang bersyukur. Huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Kan pada ayat, salah satu ayat daripada surah Al-Mulk yang kita baca tiap-tiap malam tu, dekat-dekat nak habis dah tu. Huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Jadi yang paling penting kita kena sedar diri kita, kita hamba Allah yang lemah dan perlu sentiasa bersihkan diri kita dari semua sifat kekotoran. Abu Yazid berkata, selama seorang itu merasa ada orang yang lebih jahat daripadanya, maka ia sombong. Ni payah kita nak buang ni. Payah kita nak buang. Selama seorang merasa ada orang yang lebih jahat daripadanya, maka ia sombong. Dan ketika ditanya, bilakah seorang itu bertawaduk? Jawabnya, jika tidak merasa ada kedudukan atau kemuliaan. Dan tawaduk seorang itu mengikut kadar ma'rifatnya terhadap Tuhan dan dirinya. Perkataan ini sangat mendalamnya kalau kita hayati. Saya ulang perkataan Abu Yazid di Al-Bustami ni. Dia kata, selama seorang merasa ada orang yang lebih jahat daripadanya, maka ia sombong. Jadi jangan kita rasa ada orang lebih jahat dari kita. Biar kita rasa kita paling jahat. Payah tu Ustaz. Jadi baik ke kalau orang tu merasakan kemungkinan dia paling jahat? Yang pertama, bila dia rasa kemungkinan dia paling jahat, yang pasti tak ada sifat sombong. Dan sifat ini ada pada Sayyidina Umar Ibn Khattab. Kalau ingat kan, kalau kita baca bab berharap, bab raja, sebab kita ni dalam keadaan biasa adalah sangat elok kalau kita seimbangkan di antara mengharap dengan takut kepada Allah. Kalau kita dah sakit, tak banyak tenaga, lebih banyak berharap. Kalau kita tengah sehat-sehat, duit tengah banyak, lebih banyak takut kepada Allah. Kalau dah sakit, duit tak ada, tak perlu banyak takut, banyak berharap kepada Allah. Sebab nak keluar pun dah tak boleh, nak beli pun dah tak boleh. Tapi duit banyak, badan sehat, ke mana kita nak, kita boleh pergi. Waktu itu lebihkan takut.
Tapi yang terbaik ialah orang yang 50 di antara takut kepada Allah dengan mengharapkan rahmat Allah. Dan contohnya ialah Sayyidina Umar Ibn Khattab. Apabila dikatakan, kata Sayyidina Umar, kalau saya berada di suatu tempat dan diseru orang di tempat itu dengan seruan begini, wahai orang-orang yang ada di tempat ini semua, semua kamu akan masuk syurga kecuali seorang. Saya takut saya yang seorang yang tak dapat masuk syurga tadi. Semua orang yang dalam surah ni dapat masuk syurga belaka. Sayyidina Umar ada. Dia kata, saya takut benar saya yang seorang tu. Kalau kita tak masalah. Takkan saya jadi tu imam nak masuk neraka. Kau tu banyak lagi yang akan masuk neraka. Tapi Sayyidina Umar, dia khalifah, seorang yang sangat warak macam tu. Tetapi dia kata kalau diseru sedangkan dia berada di tempat itu, wahai semua penduduk di tempat ini, semua kamu akan masuk syurga kecuali seorang saja masuk neraka. Saya takut, kata Sayyidina Umar, saya yang seorang yang akan masuk neraka. Maknanya bila semua orang masuk syurga, seorang saja masuk, dialah yang paling jahat. Tetapi kalau seruan itu berbunyi begini, wahai orang di tempat ini, semua kamu akan masuk neraka kecuali seorang, saya harap saya yang seorang itu. Itu menunjukkan keseimbangan perasaan dalam hati Sayyidina Umar Ibn Khattab. Jadi sebab payah sikit kita nak menerima perkataan ini, tapi bila kita fahami, itulah maksud. Kata Abu Yazid Al-Bustami, selama orang itu merasa ada orang yang lebih jahat daripadanya, maka ia sombong. Sebab ini ada 10 orang ni, sekurang-kurangnya saya berada di nombor 9, yang nombor 10 ni lagi jahat dari saya ni. Maknanya kan kita takabur itu banding yang 10 tu. Kita ada 10 orang, memang ni jahat-jahat belaka ni, tapi saya taklah sejahat yang ke-10 tu. Maknanya kita takabur kepada orang yang ke-10. Itu maksud kataan dia. Dan ketika ditanya orang pula kepada Abu Yazid, bilakah seorang itu tawaduk? Bila seorang itu dianggap tawaduk? Jawabnya, jika tidak merasa ada kedudukan atau kemuliaan. Bila dia rasa dia tak ada kedudukan dan kemuliaan, tak ada sebab dia merasa tak sepatutnya orang buat dia begini. Tapi kita selalu benar merasa, Allah, apa pasal dia orang buat saya dekat macam ni ya? Dia orang tak kenal saya ke? Itu maknanya kita kata kita ada kedudukan tu. Ditanya bilakah seorang itu bertawaduk? Jawabnya, jika tidak merasa ada kedudukan atau kemuliaan. Dan tawaduk seorang, baik, tawaduk ni pula tak sama tingkat dia. Tawaduk seseorang itu menurut kadar makrifatnya terhadap Tuhan dan dirinya. Apa-apa pun dia banyak merujuk kepada yang demikian. Setakat mana kadar kita kenal Allah, setakat mana kita kenal diri kita, dari situ nanti kita akan ada sifat tawaduk. Kita kena kenal Allah, Allah Subhanahu wa taala Tuhan kita. Semua yang ada pada kita datang dari Allah, milik Allah dan datang dari Allah. Itu kan kita kenal Allah tu. Sebab Allah itu khaliqu kulli syai', dia yang buat setiap sesuatu. Kalau kita kenal Allah begitu, satu pun kita tidak akan rasa apa-apa kehebatan dan kemuliaan kepada kita. Kita tak akan rasa hebat ya. Umur kita dah lanjut, tapi alhamdulillah Allah masih beri sihat kepada kita. Kita tak rasa pun hebat, kerana kita berdoa, kita jaga kesihatan, Allah beri, alhamdulillah. Lalu kita teringat itu, sebab sihat kita itu Allah Subhanahu wa taala yang beri. Sakit kita makan ubat sembuh, Allah yang sembuhkan. Itu orang yang kenal Allah, maka dia cukup tawaduk. Satu, dia kenal Allah. Yang kedua, selain daripada kenal Allah, dia kena kenal diri dia. Dan orang yang kenal dirinya yang sebenar, dia adalah orang yang kenal Allah Subhanahu wa taala. Macam saya sebutkan di atas tadilah tentang kenal diri ini, ialah kita kena tahu siapa kita, ya, kita tidak ada apa-apa pun keupayaan tanpa pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Kadang-kadang kalau kita tak ingat kepada diri kita makhluk yang lemah, apa juga keupayaan kita datang dari Allah, memang akan timbul rasa sombong.
Baik. Muhammad bin Muqatil ketika diminta doa oleh orang yang menangis sambil berkata, semoga bukan sayalah yang menyebabkan kamu menderita bala bencana ini, dan tanda bahawa ia benar-benar bertawaduk jika ia tidak marah ketika dihina atau dicela. Saya ulang ya. Muhammad bin Muqatil ketika diminta doa oleh orang, ya, orang ramai itu oleh orang-orang, ya. Muhammad bin Muqatil, orang minta dia berdoa, dia menangis. Apa pasal dia menangis? Sambil dia berkata, semoga bukan sayalah yang menyebabkan kamu menderita bala bencana ini. Semoga bukan saya yang menyebabkan kamu menderita bala bencana ini. Sebab orang minta doa pada dia, doa dia makbul. Dan apabila dia berdoa, biasanya insya-Allah akan dapat apa yang dihajati. Jadi bila orang minta dia berdoa, dia menangis kerana dia akan ingat, dia kata semoga bukan saya yang menjadi sebab penderitaan kamu ini. Kerana apabila kita berdoa makbul, secara tidak langsung boleh timbul perasaan dalam diri kita, saya yang menjadi sebab bencana itu. Sebab itu bila saya doa, hilang penyakit dia. Maka bila kita katakan begitu, maka adalah sifat takabur dalam diri kita. Padahal semuanya adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita ni kadang-kadang rasa takabur itu datang dalam berbagai-bagai sebab. Kerana dalam diri kita ada hawa nafsu, dalam berbagai-bagai sebab. Orang minta tolong pada kita, kita dapat tolong. Waktu itu timbul takabur. Hebat juga saya ni, orang minta tolong rupanya. Dia datang perasaan yang demikian. Tiba-tiba ada orang datang minta tolong doa kepada kita. Hebat saya rupanya, ada orang minta berhajat pada saya untuk tolong doakan kepada dia. Itu yang dikata di sini, ya, bila orang minta doa dia berkata, semoga bukan sayalah yang menyebabkan kamu menderita bala bencana ini sehingga kamu minta supaya saya doakan diangkat oleh Allah. Dan tanda bahawa ia benar-benar bertawaduk jika ia tidak marah ketika dihina atau dicela. Tanda orang yang betul tawaduk, kata Muhammad bin Muqatil, ialah kalau dia tak marah ketika orang hina dan orang cela. Ini suatu yang sangat-sangat sukar untuk kita ada dalam diri kita. Ya, kalau kita boleh bersabar pun ala kulli hal, ini bukan saja bersabar tapi tidak marah kepada orang yang mencelanya. Macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah contoh yang paling payah untuk kita ikuti. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak marah walaupun orang mencela dan menghinanya. Kalau baginda marah, waktu penjaga bukit menawarkan diri untuk malaikat penjaga bukit menawarkan dirinya untuk menukar bukit itu menjadi batu-batu yang menimpa orang menghinanya waktu dia balik daripada Taif, maka Nabi pun akan minta tolong. Tapi tak, Nabi kata jangan. Sebaliknya Nabi berdoa, ya Allah beri petunjuk kepada kaumku sebab mereka tidak mengetahui. Itu tanda dia tidak marah. Baik. Perkataan seterusnya, ini makna tawaduk yang sebenar menurut pengarang kitab Hikam. Al-mutawadi'ul haqiqiyyu huwa ma kana nashi'an an syuhudi 'azamatihi wa tajalli sifatihi. Saya ulang. Al-mutawadi'ul haqiqiyyu huwa ma kana nashi'an an syuhudi 'azamatihi wa tajalli sifatihi. Maksudnya, hakikat tawaduk yang sungguh-sungguh. Itu makna tawaduk yang sebenar. Saya katakan al-mutawadi'ul haqiqi, ini kalau terjemah lafaz tawaduk yang sebenar, yang hakiki. Tawaduk yang hakiki, yakni tawaduk yang sungguh-sungguh, ialah yang timbul kerana melihat dan memperhatikan kebesaran Allah dan terbukanya sifat-sifat Allah. Tawaduk dalam pendapat ahli tauhid
adalah kesombongan. Sebab siapa yang merasa dirinya ada kemuliaan dan kedudukan, maka perasaan yang demikian itu sebagai kesombongan. Saya ulang ya. Hakikat tawaduk atau tawaduk yang sebenar ialah yang timbul kerana melihat dan memperhatikan kebesaran Allah. Dalam bahasa Arab dia disebut makana nasyian, ya. At-tawadhu' al-haqiqi, dia kata ialah makana nasyian. Mana tadi? At-tawadhu' al-haqiqi makana nasyian an syuhudi azamatihi wa tajalli sifatihi. Tawaduk yang sebenar yang timbul dari menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan terbuka sifat-sifat Allah. Dia ada dua. Satu, kebesaran Allah. Kebesaran ini secara umum. Sifat satu-satu. Kita melihat Allah Subhanahu wa taala itu maha besar. Bila kita sebut Allahu Akbar, Allah maha besar. Sadaqallahul azim, benarlah Allah yang maha agung. Itu kita lihat keseluruhan Allah dari segi zatnya, dari segi sifatnya, dari segi perbuatannya, dia maha besar. Tapi bila kita sebut sifat, kita pahami satu persatu. Contohlah kalau pada manusia, kita kata dia tu memang hebat. Baik, awak kata hebat dari sudut mana? Badan dia kuat. Lagi akal dia hebat tu. Mata dia terang betul, telinga dia dengar. Itu maksudnya kita sebut sifat-sifat. Pendengaran dia hebat, penglihatan dia hebat, kesehatannya hebat. Itu dipanggil sifat-sifat. Dirinya secara keseluruhan adalah orang yang hebat. Jadi tawaduk yang betul-betul, kata Syekh Ibn Athaillah, ialah yang timbul kerana melihat dan memperhatikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang tawaduk tu yang lihat kebesaran Allah. Sebab itu tak pernah dia nak timbul takabur kepada orang. Dia tak pernah timbul rasa takabur sebab yang dia lihat ialah kebesaran Allah. Dia tak lihat kebesaran dia. Yang kita nak timbul takabur ni, kita lihat kebesaran kita. Sebab apa sahaja ya keupayaan kita pada hakikatnya memang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesekali kita, Allah Subhanahu wa taala nak ingatkan yang bukan semuanya datang dari kita. Sesekali Allah timpakan bala dan musibah ke atas diri kita. Kita pun tidak menjangka. Tiba-tiba sahaja kita jatuh sakit, walaupun penjagaan kesihatan kita tetap sama macam biasa. Sehingga kalau kita lupa kepada Allah, kita bertanya, macam mana saya boleh sakit hari ini ya? Soalan macam mana saya boleh sakit itu menunjukkan yang kita waktu itu lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan sehat itu milik kita. Bila milik kita memang tak akan boleh hilang. Tapi sehat itu bukan milik kita, ianya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Cumanya mungkin sebab kita sehat, kerana kita jaga pemakanan kita, kita makan yang halal lagi baik. Ya, kita elakkan diri kita dari sebarang perkara yang boleh membawa kepada kebinasaan. Sebab Allah Subhanahu wa taala suruh lakukan yang demikian. Kita jaga pemakanan, kita elakkan perkara yang boleh menimbulkan sakit. Tanda kita berharap kepada Allah, tak lupa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesekali Allah bagi sakit tu kenapa? Kerana Allah nak beritahu bahawa sehat kamu itu adalah milik aku. Itu yang kata semuanya timbul dari melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan terbukanya sifat-sifat Allah. Bila sebut sifat Allah tu secara umum lah. Secara umum. Apa pasal ya Allah bagi saya sakit? Allah tahu. Kalau kamu tak sakit-sakit, kamu sombong lah. Itu Allah tahu. Itu yang Allah bagi kita sakit. Ya, Allah tahu kalau aku tak bagi sakit, kata Allah, kamu nanti jadi macam Fir'aun tu.
Fir'aun tu ada riwayat cerita kata dia 40 tahun tak pernah sakit. Itu yang jadi mengaku Tuhan tu. Jadi Tuhan tak nak kita jadi macam tu. Ya, alhamdulillah kita jaga, kita berdoa, Allah pelihara kesihatan kita. Tapi sesekali berlaku juga perkara yang di luar daripada kehendak dan keinginan kita. Dan ini memang kita kalau ingat kepada Allah pasti kita akan rasakan yang demikian. Kalau tidak, kadang-kadang itu yang kita marah. Tapi bila kita ingat ini takdir Allah Subhanahu wa taala. Sifat Allah yang maha kuasa, sifat Allah yang maha mengetahui, sifat Allah yang maha bijaksana. Baik, tawadhu' dalam pendapat ahli tauhid adalah kesombongan, sebab siapa yang merasa dirinya ada kemuliaan dan kedudukan, maka perasaan yang demikian itu sebagai kesombongan. Itu tawadhu' pada pandangan ahli tauhid ianya adalah kesombongan. Kerana maksud tawadhu' di sini merasa tawadhu'. Merasa tawadhu' itu adalah kesombongan. Baik, perkataan yang terakhir ya di bawah tajuk tawadhu'. Kata Syekh Ibn Athaillah, la yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhudul wasfi. La yukhrijuka 'anil wasfi illa syuhudul wasfi. Maksudnya tidak ada sesuatu yang dapat mengeluarkan, yakni melepaskan engkau dari sifat kesombonganmu. Ini penting kita tahu ni. Sebab kita tak nak sombong. Kita tak nak sombong. Tapi kata Syekh Ibn Athaillah, tak ada satu pun yang dapat mengeluarkan kamu, yakni melepaskan kamu dari sifat kesombongan kecuali jika engkau melihat sifat-sifat Allah. Jadi macam mana kalau kita rasa kita ni ada sifat sombong? Macam mana nak buangnya? Kita kena lihat sifat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu semua perkara akhirnya kembali kepada mengenali Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ulama usuluddin mengatakan awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu ialah kenal Allah Subhanahu wa taala. Kenal Allah, Tuhan yang maha pengasih, maha penyayang, menjadikan kita manusia ini sebagai makhluknya yang paling mulia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kena ingat ya, kita manusia ni kena ingat itu asas yang paling penting. Dengan itu kita kenal Allah dan kita kenal siapa kita. Kita kenal Allah, Allah lah yang menciptakan kita manusia ini. Dan dia ciptakan kita dalam bentuk segala kesempurnaan. Tujuan dia mencipta kita ialah untuk dia uji siapakah kita yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita kenal yang demikian. Bila kita ingat yang demikian, kita boleh terima setiap sesuatu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita secara umum, semua orang kena, dan kita boleh terima pula ketentuan Allah secara khusus untuk kita. Contoh muslimin yang dirahmati Allah, kita boleh terima kewajipan berpuasa. 11 bulan kita tak pernah tak makan siang. Kenapa kita terima kewajipan berpuasa? Yang pertama, kerana kita orang yang beriman. Bila kita orang yang beriman, asasnya orang beriman pasti kenal Allah. Cumanya peringkat kenal itu berbeza di antara seorang mukmin dengan seorang mukmin yang lain. Yang lebih kenal Allah, lebih tawadhu' dan lebih tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kenal Allah, maka dengan yang demikian kita terima kewajipan berpuasa. Ini Allah kenakan kepada semua orang yang beriman. Dalam keadaan kita terima kewajipan berpuasa dengan harapan kita dapat berbagai manfaat daripada puasa itu. Allah takdirkan untuk kita pada tahun tertentu tidak dapat melaksanakan puasa dengan baik. Itu kita kena ingat pula ketentuan Allah kepada diri kita. Tadi semua orang beriman wajib puasa. Allah tentukan selama ini kamu memang berpuasa, tak pernah tinggal puasa.
Tapi Allah kata, tahun ini aku nak tentukan kamu tak boleh berpuasa sebab kamu sakit. Jadi apabila kita kenal Allah, Allah itu tadi adalah mengurniakan segala yang baik bagi kita, ia maha bijaksana. Maka ujian Allah menjadikan kita tak mampu berpuasa tadi, kita boleh terima apabila kita kenal Allah. Allah tu pengasih. Sebab tu saya kata tadi kan, kalau tidak kita jadi sombong, tak pernah saya tak puasa selama hidup. Allah bagi sekali demam, tak boleh puasa. Lalu kita terimalah, ya Allah, ya Tuhanku, Engkau tidak beri keupayaan kepada aku untuk berpuasa. Ya, pada hari ini Engkau jadikan aku sakit, aku terima takdirmu ya Allah. Dan kita sabar di atas ujian Allah dengan azam. Lepas Ramadan ni kalau kita boleh puasa, memang kita nak gantikan puasa. Belum sempat kita qada, kita mati, tapi azam kita yang baik untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala itu akan membawa kebaikan. Sebab itu ada orang yang tidak puasa, tetapi di sisi Allah dia lebih mulia daripada orang yang berpuasa. Orang yang tidak puasa kerana diuji oleh Allah dan diterimanya ujian Allah itu tadi dengan penuh kesabaran, dan itulah orang tawaduk. Akhir sekali dia kata terjemahan, yakni selama engkau tidak memperhatikan dan ingat selalu kepada sifat ketuhanan, kebesaran dan kekuasaan Allah, maka selama itu engkau merasa besar, kuasa dan congkak, yakni sombong. Selama engkau tidak melihat sifat kesempurnaan Allah, selama itu juga engkau tidak akan mengakui kekurangan-kekurangan atau kehambaan dirimu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenali Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan jadi orang yang tawaduk, dapat melaksanakan perintah Allah, ya. Kenali Allah, ingat Allah, Allah akan ingat kepada kita. InsyaAllah kita habiskan sekat tajuk itu sajalah, ya. InsyaAllah kita ada sekali lagi, kalau tak salah saya nanti diizinkan oleh Allah, kita hanya boleh berdoa. Diizinkan oleh Allah, insyaAllah kita sambung nanti dengan tajuk baru, iaitu orang mukmin sibuk memuji Allah Subhanahu wa taala. Berapa hari bulan tu? 17 ke, saya pun tak ingat. Ada sekali lagi kan? InsyaAllah, mudah-mudahan. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang pilih kita untuk boleh hadir dalam majlis ilmu pada tengah hari ini. Hanya kita bersyukur kepada Allah, bukan ada kelebihan tertentu kepada kita sehingga memandang yang tak hadir itu sebagai orang yang tidak mungkin lebih hebat dari kita. Kita hadir hanya sekadar melaksanakan ibadat yang sunat. Tapi mungkin ada orang tak hadir kerana dia sedang melaksanakan ibadat yang wajib Allah tentukan untuk dirinya. Maka dia lebih mulia di sisi Allah. Jadi kalau kita ingat yang demikian, tak timbul masalah, ya. Takabur, insyaAllah. Saya mohon maaf salah dan silap. InsyaAllah kita jumpa lagi. Kita dengar azan, kemudian sama-sama kita akan lakukan salat, insyaAllah. Kita akhiri dengan tasbih dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.